Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. हायकोर्टाच्या जुईजांकडच्यान पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाचें इन्स्पेक्शन जालें. स्मार्ट सिटी एमडी संजितान तांकां कामा विशीं म्हायती दिली. जुईज येता म्हणून नितळ केला, उदक मारला, पणजेकार थेट जुईजा मेरेन. टोटली मिसमॅनेज आनी हांगा सगळें जंक्शन बंद केलें, पार्ट बाय पार्ट करपाक जातालें हांचें. I am not a technical person, but I can tell you this could have been done in a very. Today they have clean, put water, but so many days it was full of dust and many people had a asthmatic attack. दोन दीस जाले उदक मारतात, ताचे पयलीं धुल्लच धुल्ल. सीसीटीव्ही तपासल्यार काम कशें चलता तें कळटलें. ह्या रोडाचेर उदक स्प्रे करता, धूळ उडना म्हणून तांणी स्टेटमेंट केला कोर्टान, whereas which is happening over here. हांगा पळयला तुमी, फक्त 2 दीस जाले उदक मारता, कोण हांगा उदक मारना आनी ताका प्रूफ आसा is the CCTV cameras in this area. No water has been sprayed over here. These are all false claims which are being made by the officials. So once again आमी पणजेकारांनी परत रिक्वेस्ट केला तांकां की तुमी आतां कितें तरी ऑफिसरांक सांगात, स्मार्ट सिटी कॉर्पोरेशनाक, बोर्डाक सांगात की they have to do it as per the deadlines. आतां म्हाका ऑनरेबल जज म्हणटाले की तांणी सांगलां की by 31st of May they will complete. So my only request to him that, sir, if it is not going to be possible for them to complete जाल्यार तुमी म्हणल्यार कोर्टान कॅपिटल पनिशमेंटाचो ताका ऑर्डर दिवची. जर तुमचे कडेन जर जमना, that should be capital punishment for the people who are responsible. हे प्रत्येकाक कळुनी, जबाबदारी घेवनी. आमी हांगा 2 वर्सां जालें सफर जाता, कोणाक पडलेलें ना. रस्त्यार उदक मारून उदक गटरांनी, पणजेकारांक हुस्को. फाल्यां कोर्टान सुनावणी. More, there is something alarming what people were talking is that they have spread the water and they have pushed the mud into the gutters which are constructed. So I don't know now. So let us see how the judge reacts. A lot of people have been very annoyed. Even the judges were quite annoyed when they saw the stretch between what do you call that, the Sheetal Hotel till here. So let's see. Tomorrow is the hearing. Let us hope what happens in there. मजगती, स्मार्ट सिटी एमडी संजीत म्हणटा, सगळ्यांच्या सुचोवण्यांक येवकार, शेड्युला प्रमाण सगळें जालां. आमचो पॉयंट ऑफ व्यू जो आहा तो आमी कोर्टाक फुड्यान मांडला, तांणी सुद्दां पळयला. लोकल्सांनी सुद्दां हांगा येयले, सजेशन दिले म्हणजे. All suggestions are welcome. We are working with everybody. Sir, It is not only that the suggestions come today. Suggestions have been pouring in. We have been working along with the suggestions. Sir, अशें एलिगेशन जालां की संडे काम बंद आसलें म्हणून संडेचे workers. I have no comments. You treat your allegations at your level. I have no comments. Bureau report, Prudent.